chi. Thang, thang, Janice. Chi'n ôl uniach mwys o'n bleidr gyd. Ma, mawt ma. Janice, ffyrich! Janice! Fa'n mi ffyrdd ffath y gydiol. Dyna dy ys dy iei ma'r osioch. Janice! Haw, ro anmoch o fali. Janice! Han bad ysyn, i'r siolich. Janice! Ma haw gymiri. Fy i cafag i Janice. Janice! O, Janice. Na bych o crwyr. Chanyl awn a ffyddyn o. Lac y slyddoch. Janice! O, iach yn. Pyrch! O, ha ysym, iach yn. Ha ysym. Heist yw an yn gylrym. Hw sios dy fagy? Pyn dy fi'n as profesiwn ffyrch?